Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iranor hóboror mutallek Amerikar loiyaré de asé Abraham Link buli hoiyaré ekkán de asé boro bíçani ibá asé, yían Cinar, South Cina mazé accíl. Yían de asé Baharul Oman foijjonto aigiyé goi yían hoór. Kiyá Iran loiyaré jong goríbolla. Sodor Trump e hoitó saádde, hóde añára Iran loiyaré engorí jong goittó nosair, dhil goittó sair. Dhil mani ki, mizail dure mari fare de endilla hom bana foribó. Niukliyar de asé, niukliyar bana de endilla yuraniyum in saf gorí hótom gorí fela foribó. Hóde endilla añára dhil goittó sair, tó Irane yían maner né? Irane hoitó saádde añára niukliyar no banaiyum, mizail hóde ibá añára lamba dure mari de yían hótom no goríyum engoró. Aró hoitó saádde Iranor sifrin zibá lidar asé Ayatollah Khomeini, íbaye ordar diyé de militari ókkolore, Iranor húdutor bútore zodi Abraham Link zodi ziyán niki bíçani ibá asé, yíanor mazé 90 yían foijjonto faitar jet rakí fare. Yían zodi añárar húdutor bútore gola gai de ódde óile añára hóde ziín niki sifrin lidaror ordar motafek Iranor militari ókkol asé, ítarare hoiyé de tuáñra mari di félaiba bodor gorí. Hormuz buli, Hormuz hoilé ziín niki fanir tolottú za, somrin híin ó diyan bair gorí diyé Arob baharor mazé, Arobor doriyar mazé Irane. Kiyólla buli hoilé Abraham Link ziyán niki asé, boro bíçani ibá yían de asé, Baharul Omanor foijjonto aiyóre tíyai táikke engor. Yíanottú uçíyaré mari fare fán. Iran loiyaré nozdik asé ó fán ó. Tó Iranor sifrin lidare hoiyé de militari ókkolore ordar diyé de hondilla, tuáñra zodi húdutor bútore Abraham ziyán niki bíçani ibá asé yían góille gai de óile, hóde tuáñra mari diba. Toi aró hóboror mutallek hoitó saádde héçe difens sistem ókkol asé. Abraham Link ziyán bíçani ibá asé yían barik Amerikar nevi yían dhoóñr. Yíanor mazé 90 yían faitar jet táki fare mustakilla. Toi yíanor mazé difens sistem nái niki yían gor asé. Toi saintis ókkole hoitó saádde ekkuare zodi 50, 60 zodi mizail giyé de óile Abraham Link yíanor mazé difens sistem asé de, ór mizail ókkol mari fis gorí di fare de ín hoówan soli faribó. Hóde étalla buli Amerikaye yó dhorar. En horó. Aró Israilor Prime Minister hoitó saádde, hóde Irane zodi añárar eçe hámla goijjé de óile, añára 12 din larái goijjílam de, yáttu aró hóde sokto juab diyum engor. Hone hóde Israilor Prime Minister e. Aró hoitó saádde Gazzar mazé de asé, 10-12 wán decór militari ókkol loibo hoiyé. Eçe zaibolla, eçe Turki adde Kotoror militari bóle ítara laken no goríbo. Yáni ítara de asé no loibo engor de, góilto no dibo engor, hone hóde Israilor Prime Minister e. Hóde Turkiyar militari edde Kotoror militari añára góilto no diyum. Ín kiyór militari zadde? Sodor Trump uggwá muahada goijjé de hondilla Hamasor militari neeli zongói, e Musolman eçe Indonesia, Pakistan, e bout dec asé. Hínor militari ókkol zaiyóre héçe táibo, negarani goríbo, en zettó hoiyé, héçe bútore Turkiya asé, Kotoró asé. Kotoror edde Turkiyar militari góilto no diyum, en hóde, hone hóde Israil Prime Minister e. Bilkul góli no faribo engor. Aró hoitó saádde Saudi Arobor de asé Mohammad bin Salman zibá niki asé, Waliul Ahad íba loiyaré bóle Iranor president loiyaré de asé baccit goijjé adá gonthá foijjonto, 1 gonthá foijjonto baccit óiye de héçe. Toi Saudi Arobor Waliul Ahade hoiyé de añára de asé híttar mazé de asé larái óibolla yían óito no diyum, añára beci beci kucíc goríyum, larái no fán goijjum, muzakara sáte ó fán ham yían goríyum. Hén hoiyaré de asé Iranor presidentore hotábattára baccitor sáte hoiyé hén hoór. Taré hoitó saádde sodor Trump hóde, hóde añára hóde zong goríbolla rastat así, Abraham Link ziyán bíçani ibá asé yían eçe foóñiccé goi. Hóde añára Venezuelar sodorore zendilla gorí dóri loi giyé, yáttu aró hóde tin gunna fóuj loi aró hóde ehón así. Hoçé? Iranor dháke dháke. Hóde hotá no bonodde óile añára hóde goríyum en hoór. Te bas hóboror raitar ókkole hoitó saádde Iranottú 10,000 foijjonto lamba dure mari fare de héndilla mizail ókkol asé, híttar mazé de asé militari ókkol asé de, héçe de asé mari dibo en hoódde. Aró hoitó saádde sodor Trump e de asé bout dhoilla dómki ókkol der. Toi scientist ókkole duniyar de asé endilla de asé, Samain Poyaci ókkol endilla de asé, Pamok ókkol duniyar scientist ókkol átiyar bana di tará hoitó saádde, yá Iran hóde yá Venezuela no, aiyóre dóri loi zaigói faittó. Hóde Iran hóde mozbut, dure mari fare de 2000 kilomitar, héndilla 1600 kilomitar mari fare de, héndilla hypersonic missile ókkol asé, hín loiyaré de asé, Iranor de asé, Abraham Link ziyán beça nebi asé, yían de mari hótom gorí dibo. Étala dhoor yían bóle 20 Arob ottú aré moónga. Toi étalla bóli hoitó saádde sodor Trump de asé bafer, noóile aijja 10-12 din foijjonto Iranore marir, kaçir, aijja maijjum, kailla maijjum en gorér. Hóde sóoce maitto no saádde kiyólla Irano bicí doro. Lussán óibo Iranor, urur lussán óileyo, Irano hóde zedún niki híttam mazé Amerikar military adda ókkol asé, héçe hóde mariyaré dóngco gorí dibo, en hoódde. Toi Iranor chief leader hoódde, hóde Trump en no tar, en tar de fala en Venezuela no, añára de asé dómki loiyaré de asé norom óiyum, hén tar de no, añára sóiyi motabe muzakerat gorédde óile goríyum kanuni, añára mizail bana hóde íba lamba dure mara, hañsé marok íba no rukíyum. Nuclear hóde háram añára no banaiyum. Iranor chief leader en hoór. Íttar mazé de asé zedún niki Kholiji mamalik mazé Amerikar military adda ókkol asé, ítara hoitó saádde honó decóttu añárar decóttu mari no faribi. Kiyólla bóli Irane hoiyé de ze decóttu niki añáre hámla goré, dec yíanor mazé ódode Amerikar adda asé de, eçé añí mariyum. En zettór mazé hoiyé, zedún niki Arob mamalik ókkol asé, ítara hoódde ki Amerikare añáre entu no maris, añárar tor military adda tákileyo, kintu añárar decóttu maribálla ijazot nái. Kiyólla Irane entu zodi maredde óile Irane añárar eçé hámla goríbo. Hámla goille añárattú lussán óibo. En hoiyóre Trump e de asé Abraham Link ziyán niki Bahrul Soud Sinar mazé accíl yíanoré de asé, aniyaré de asé, eçé ainné hoódde. Bad scientist ókkole hoitó saádde dónk der, bad scientist ókkole hoitó saádde aijja goríbo lorai, hailla hámla goríbo, aijja goríbo en hoór. Bad scientist ókkole hoitó saádde Abraham Link ziyán asé, beça nebi yíanor mazé zodi kuiyúa zodi ekku fúañti zai mizail fore goi de óile defense system e kuwa sóli faribo. Toi nebi yían de asé, edún thíkka boro nebi, yían hótara ói zargói de óile Amerikalla beca beci corom óibo. Yíano bafer dónk duk diyaré Iranore naki ki gorí fare sar. Ar hodún scientist ókkole hoódde no, maribo, en hoór. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iranor chief leader ziín niki enkelabi military ókkol asé, Haras Touri, ítarare ejazot di félaiye de hondilla, Amerikar beça nebi zodi húdutor bútore goillé goi de óile, añárar elaka bútore goillé goi de óile, tuáñra fire gorí di félaiba mizail ókkol. Endilla mizail ókkol mouka mouka de asé, 2000 kilomitar, 2500 kilomitar mari fare de. Endilla mizail ókkol, hypersonic mizail ókkol, endilla de asé boro boro mizail ókkol boaiyé nebir mazé. Toi Amerikar de asé Abraham Link de asé ziyán niki beça nebi asé yían, Bahrul Oman hoóde yíanor mazé aiyóre tokiyar loi yían hoór. Bútore ekka hotá asé, zibá niki Amerikar sodor Trump e hoitó saádde Iranor mazé sendafra gorédde héçe, cic bic moónga ói giyé de hétalla bóli sendafra gorédde héçe bóle, endilla átiyar loiyaré hámla goijjé de héçe, Iranor military ókkolore, fulic ókkol mori giyé de 500-or uore asé. Endilla manúic hodún dóijje de ítarare 800 foijjonto, 800-or uore foijjonto juan fuaindóre fáñci dibálla bóli order loi giyé goi. Supreme leader or torfóttu, court or torfóttu. Toi yían ei sodor Trump e hoitó saádde, hítarare 800 foijjonto manúic fáñci dedde óile hoóde añí direct mariyum, en hoór. Toi Iranor de asé uzure hárja hoódde, añára hoóde 800 foijjonto manúic fáñci diyum bóli hoçé hoilam, ehónor hoddinor bútore fáisala ekkán gorí ógel goi ín fáñci dibolla manúic. Ín Trump e hontú fúinne no de hotá. En hoiyóre Trump e hoódde ki, hoóde Irane zodi manúic ín fáñci no dedde óile 800 foijjonto, hoóde añára maribálla dur no sair. Zodi fáñci diyé de óile fotafot order di félaiyum, fouj ókkolore maribálla, en hoór.